Xwedê we pîroz bike. Hûn zanin hezkirinê min ji we re pir bilind e û ez dixwazim we gişteka piştî mirinê bibînim. Fe gerek em bi hev re behs kin û bixwînin tişta muqarene kin û em ban Xwedê kin Warê derbas heyatê me bê û em vê ro bên cî ino rastiyê pişê me bikin. Kijan rêko yekê me bije em tegînê. Fe çîşkê xwe rehet bikin û wînê rastiyê nas kin. Ne pir çetin e. Feqet ban Xwedê ke ji dilê xwe de bê were derbas heyatê me bi. Mesîh rast e, Mesîh pişê me bike û Mesîh gote çi ji Xwedê bixwaze bi navî min ez ê bi te dim. Em kê her roj Încîl Metta bixwînin Îshahê dehê de ser telemîzêd Mesîh, ser şagirtê Mesîh, Mesîh Dawid û tilmîz xwe bîn û wê yanî bi rêkê wê Dawid û dina jî kar dikir. Mucîze der yanî bi rêkê wan ew dikir manê milet werê rêkê ne bi tenê xwe Mesîh tebşîr dikir. Fe ji Încîl Metta em kê bixwînin Îshahê dehê de û ji ayetê sifteh de dibê, Summa daa îleyhî. إليه تلاميذه الاثنى عشر وأعطاهم سلطة على الأرواح النجسة ليطردوها ويشفوا كل مرض وعلة. Mesîh sulta da telemîzêd xwe. Kî sulta dide însên? Xwedê. Xwedê sulta dida nebîkî digot filan mucîze çêke. Bes. Ema Mesîh li vir li ser erdê sulta dida vê telemîzêd xwe herin mucîza çêkin herin şeytana ji însana teret kin Êdî nexweş çêkin di vir de Mesîh çi dike? Sultan dide gêndiya. Lano Xwedê di Mesîh de ye û vê korî bi milet re dike. Û hezî isme el isna eşere resûlen, novê telemîzê di Mesîh, ewelen Sim'an ellezî daa, du'iye, Bitrose, we Endriyas exûhu, we Ye'qûb bin Zebdî, we Yuhenna exûhu, Filîpos we Birsilmaus, Tome. و Mette Cabil Deraib, Mette di Gimrîkê de dişoxilî, Yaqûb bin Hilfî و Tudawus, Sim'an el-Qenewî, el-Qenewîyû و Yehûza el-Îsxiriyotî ellezî xanehu. Ev nûkî telemîzê di Mesîh bîn û Mesîh jî sulta dida gêndiya, sultan dida gêndiya menerin mucîza bi xelkê re çêkin û heyatê xwe xilas kin, îmanê xwe bi şorê Telemîzê Mesîh bikin, îmanê xwe lano de îmanê xwe bi şorê de telemîzê Mesîh kirin fe xelas dibin lano şorê gendiya şorê Mesîh e û Xwedê jî bi rêkê Mesîh bi me re dan dike lano derbas gendî bîye û bi me re kar dike wekî çû di Încîl Yuhena Îshahê de û çarê de ayetê dihê wê de û pêncê de dibe ino Xwedê di me de ye vê korî bi we re dike nefsê şî wîn yew vedibînin. Paşê jî Yesû el-Mesîh telemîzê xwe şandin. Dibê haulâ l-isna eşere resûlen erselehum Yesû we qed ewsahum qaîlen la teslukû terîqen ilel-umem, umem dewletê di ne Yehûdî, we la tedxulû medînetus-Samîrîye, lano Samîrîye jî xilteyên di bi dewletê din re hebî, ne êdî yanî miletî Yehûdî. Wêlo mê, lano Mesîh hatî berî giyo miletî Yehûdî tebşîr kê. Wîn bi xwe jî zanin enbîyayê gî do ketin ku derê? Do ketin Îsraîl. Û derê ne do ne jûr do ketin erdê Xwedê gendiya ixtiyar dikir. Însan ixtiyar dikir bi gendiya re dan dikir û wenokî. Erê, bel izhabû bil ehra îla el xîraf el dalla. Xîraf el dallê wê însanê di reşbînê de dieyşin. Îla beyt Îsraîl. We fîme entum zahibûne beşşirû qaîlîne qed iqterebe melekûtu semawat. El merda işfû wel mewte eqîmû wel birsa tahhirû wel şeyatînu itridû. Meccanen axistum femeccanen atu. Bes herin vê mucîzetna çêkin. Wa belaş ji min ber wînkê belaş jî bidin. Bes Mesîh vê ev hona teb hona kî hat tebşîr kirin Mesîhiyê. Ne bi kutrapo ne bi teşxelo ne têzeneke dînî me em ta bikujin û nizam çi bikin wano tune je me. Wano kî tune. Feq wano kî Mesîhiyê bi vê pokbînê bi vê Xweşbînê hat tebşîrkirin. Paşê dibe, La tehmilû fî ehzamîkum zeheben wela fiddatin wela nuhasen, tiştekî bi xwe re ro mekin. Mesîh ew kê kefaletê we ro ke, ew bi we re. Wela te'xuzû lilterîq zaden wela sewben wela hizaen wela asan fe inne el-amilu yestehiqu ta'amehu. Xelas, ne çûwa bi xwe re bin, ne tiştekî. Hûn kê herin mucîza çêkin. Wa îlâ axîrê wîna çî ne teşqela. وكلما دخلت مدينة أو قرية فابحثوا فيها عمن هو مستحق وأقيموا هناك حتى ترحلوا. Derbas kujin mentiqeyê bîn kujin gundî bîn herin miletî musteheq î dixwaze bibîse î dixwaze fehm ke ne î hotî ji xwe re mesxeriya bike ne î hotî şûra xebera bike merin jewmî xilas merin jewmî ewno ne musteheq in. وعندما تدخلون بيتا ألقوا السلام عليه، فإذا كان ذلك البيت مستحقا فعلا فليحل سلامكم عليه، وإن لم يكن مستحقا فليرجع سلامكم لكم. وإن كان أحدا لا يقبلكم ولا يسمع كلامكم في بيت أو مدينة فاخرجوا من هناك وانفضوا الغبار عن أقدامكم. الحق أقول لكم. مسیح هر حقیقی اوله خلاص مسیح دبه ایزا گوش خوره و نکن خلاص کلخانه سر بوته خوشی پاک بکن، یعنی خلاص دیکن الاری و بفتن نبگین دارو نقاش کن و نه تشکن دیو بگرن وانو کی يعني أهمية ما خلاص تاريخ وفيرو ميشينن وأنا كي مقصود. باش المسيح ده الحق وأقول لكم إن حالة مدينة سدوم وعمور سوف تكون في يوم الدينونة أخف وطاعة من حالة تلك المدينة. ده ورده سدوم وعمورة چوبید ورده اما وارن تکوین وکن اصحاح دو نهه آیت 24 و 25 دور دم دبینن انه و داغنا خوده لگندیا چرپات لانه پر نجس بی و د منطقه نجاستی گندیا پر بلند بی خوده به ایر لگندیا چرپانج عزمان دو اور بارد سر گندیا وانو کی فده به ای یکی مرفت که یکی اینجوه خرابتر بگنده، یعنی بین او ناتشت دوکاتیه اما یکی مرفت که بشاره مرفت که یکی بخوای خیره که بخوای لانو خلاص تکار حقی گناه خوب ده خود پیروزت نه پیروزت تو وراده که خود ورانا که تا گناه خوب کرنه و دعیشه داره تجبیر کردی بس خودش بیر ناکه خودش بیر ناکه نتزانی کنه نکاش ویدو برابط کنه ای تشتکی تو که بس خوده خلاص جبیر ناکه و چاوی گندر تا و خلاص شتا حاز ده که دخوازه تب گندر رابه و حقی گناه تا دان تجمرنه راکر رویس سی مسیح جعرده راکر عزمانو شمرنه راکر هم جیورا رابین گناه ما سر ما رابین چون فایمان تا مسیح تا خلاص ده که تمام ساعتا تا خوش و خودتا پیروز بکه.